Tener buenas herramientas es realmente importante, pero es mucho más importante que seas un carpintero que las utilice magistralmente. Estoy citando nuevamente un texto del libro Los secretos de la mente millonaria de Harv Eker, y él utilizaba esta analogía para dejar muy en claro que si no estás conforme con los resultados que estás teniendo hoy en día en cualquier área de tu vida, no necesariamente es culpa de las herramientas, porque puedes tener las mejores, las más sofisticadas, las más caras, pero si tú no eres la persona que las está utilizando de la mejor manera, que las está utilizando correctamente, no vas a obtener los resultados. No pongas tu enfoque en las herramientas, pon tu enfoque en ti, pon tu enfoque aquí, transforma tu mentalidad y ve por los resultados que quieres obtener.